Iya guys, ini bocah lagi mandi hujan guys. Naya, Fadlan, Jahro, Abdul guys. Lagi yasinan di dalam. Ada yang lagi yasinan guys di dalam. Nah guys, hujannya makin deras guys. Makin deras. Bocah pada mainan sampah guys. Guys tuh. Udah pada kayak orang kontol guys. Orang kontol. Dah. Orang kontol. Aku kontol.